وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلمه وبكتابه في الدارين. اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: atau didakwanya, betul? Atau didakwanya bahawasanya dirinya sampai kepada Allah Subhanahu wa taala dengan jalan yang lain daripada ubudiyah, atau didakwanya dirinya sampai kepada martabat gugur daripadanya taklif syarak, maka jadi kafir ia dengan yang tersebut itu. Tetapi jika didakwanya dirinya sampai kepada martabat yang suci ia daripada diperhamba oleh nafsunya dan merdeka ia daripadanya, dan tiada diiktikadkannya gugur taklif syarak daripadanya, maka orang itu tiada jadi kafir, tetapi jadi bid'ah fasik, lagi terpedaya ia. Dan demikian lagi jadi bid'ah orang yang berkata bahawa Allah Subhanahu wa taala mengilhamkan akan dia pada pekerjaan agama Islam, tiada berkehendak lagi kepada ilmu dan ulama. Tetapi jika diiktikadkannya bahawa Allah Subhanahu wa taala mengilhamkan akan dia pada pekerjaan agama, barang agama yang lain daripada Islam, atau diiktikadkannya dirinya dengan yang demikian itu sampai kepada martabat nubuwah, maka iaitu jadi kafir dengan tiada syak. Dan barang siapa berkata bagi seorang, engkau pada penglihatanku seperti Yahudi pada penglihatan Allah Subhanahu wa taala, atau membaca ia akan Al-Quran sambil memalu rebana, atau dikata orang baginya, adakah engkau mengetahui akan yang gaib? Maka jawabnya na'am, artinya bahkan hamba ketahui akan dia. Atau kembali ia daripada pergi-pergian sebab mendengar suara burung ong-ong. Dhamahkan. Di situ apa? Didhammahkan huruf ain.
kedua-dua ainnya. Ya. Okey. Sebab mendengar suara burung auk-auk. Atau dikatanya, aku asyik akan Allah Subhanahu wa taala dan Allah Subhanahu wa taala asyik akan daku. Maka orang itu jadi bid'ah fasik dan pada kufurnya bersalahan ulama. Okey. Kita sambung lagi. Pengajian kita merujuk kepada perkara-perkara yang membinasakan iman, membinasakan akidah, membinasakan tauhid, ya kan? Dan menjadikan kita kufur dan kafir pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu ilat pertamanya. Nah, adapun ilat kedua, apabila batalnya imanmu, maka batallah Islammu dan batallah ihsanmu. Ya. Dalam kesimpulan terakhir berarti batallah agama pada dirimu. Jadi sisi pandang manapun kita sedang mempelajari tentang hal-hal yang boleh merosakkan agama pada diri kita. Ya. Mudah-mudahan Allah melimpahkan kepada kita ilmu. Jadi kita sambung lagi perbincangan kita terkait dengan jadi batal iman, jadi batal Islam, jadi batal ihsan, ataupun jadi batal agama, ataupun jadi kafir. Nah, itu semua sama saja, ya. Terkait dengan perkataan, ya, dalam bentuk yang berbeza. Sama ada dalam bentuk dakwaan, dalam bentuk pernyataan, dalam bentuk kata, ya, yang semuanya menjuruskan kepada hal-hal yang membatalkan iman. Nah, jadi dari sudut pengamalan, ya, dari sudut pengamalan, nah, kita perlu sedar dengan sesedar-sedarnya bahawa ada perkataan yang boleh membatalkan iman. Nah, itu sisi itu, ya. Kita sedang berbincang sisi itu. Sisi perkataan-perkataan yang boleh menyebabkan batal iman kita. Dakwaan, pernyataan atau apa saja, ya, yang terkait dengan perkataan. Nah, jadi malam ini kita sambung lagi kata musannif rahimahullahu ta'ala. Katanya atau didakwanya. Nah, itu terkait dengan perkataan juga kan. Dakwaan. Atau didakwanya bahwasanya dirinya sampai kepada Allah Subhanahu wa taala dengan jalan yang lain daripada ubudiyah. Nah, ini terkait dengan pengajian kita langsung. Apakah ada jalan yang lain untuk sampai? Nah, perkataan sampai juga syubhah, termasuk mutasyabihat itu, ya, sampai kepada Allah. Ini dalam perbincangan ilmu kita panjang lebar sudah. Sama ada perkataannya sampai. Apalagi? Hampir. Dekat. Ini semuanya perkataan-perkataan syubhah. Okey? Nah, maksud syubhah itu ialah boleh membawa kepada pemaknaan yang salah. Itu syubhah. Ya kan? Pemaknaan yang salah. Sampai, hampir, dekat. Boleh membawa kepada pemaknaan yang salah. Nah, justru itulah, ya, para ulama kemudiannya menyimpulkan supaya kita tidak salah, ya, salah pemaknaan. Nah, mereka menyimpulkan istilah ini terkait dengan satu, Allah terima diri, dan yang kedua, sempurna hubungan dengan Allah. Nah, inilah pemaknaan yang sah, ya, dari sisi para ulama kita ahli sunnah wal jamaah. Nah, nanti pada bila-bila masa pun, pada keadaan apapun, kita berjumpa dengan istilah hampir. Hampir dengan Allah.
sampai kepada Allah, dekat dengan Allah, atau istilahnya Arab, taqarrub, qarib dan sebagainya. Nah, semua memberi pemaknaan ini, ya, memberi pemaknaan ini, pemaknaan yang sah dari sisi ahli sunnah wal jamaah. Ingat ya, jangan kita nanti pakai pemaknaan Syiah lah, pemaknaan Qadariyah lah, pemaknaan Jabariyah lah. Nah, itu semuanya salah. Okey. Itu dari sudut pemaknaan. Jadi persoalannya sekarang, seseorang mendakwakan dirinya sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, sampai kepada Allah. Nah, kita sebut sudah. Kalau ahli sunnah wal jamaahnya sampai kepada Allah, ya, ini ahli sunnah wal jamaahnya. Ini ahli sunnah wal jamaahnya, ya. Ini. Nah, ini mungkin mazhab-mazhab lain, aliran-aliran lain yang sesat. Nah, mereka terperangkap di dalam pemaknaan ini. Okey? Jadi mereka memaknakan dengan makna yang berbagai-bagai, sampai dengan makna mereka tersendiri, hampir dengan makna mereka tersendiri, kemudian dekat dengan makna mereka tersendiri. Nah, jadi kita menolak semuanya itu dan kita memakai pemaknaan ahli sunnah wal jamaah. Persoalannya sekarang, ya, teks kita, apakah mungkin kita sampai kepada Allah Subhanahu wa taala dengan pemaknaan ini dengan jalan lain daripada ubudiyah? Kan? Nah, kalau kita ahli sunnah meletakkan ubudiyah, nah kemudian baru sampai kepada Allah SWT, betul? Ya kan? Maknanya ubudiyah kita yang sempurna nanti menyebabkan Allah terima diri kita dan menyebabkan sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini faktanya ahli sunnah wal jamaah. Jadi kita tidak tahu di luar sana ada orang menerima berbagai-bagai maklumat, berbagai-bagai fakta yang kita tidak tahu bagaimana. Ya. Tetapi sepanjang penelitian kita, kajian kita, nah kita dapati memang betul, Pak. Banyak pemahaman-pemahaman yang salah terkait istilah yang kita gunakan ini, terkait sampai hampir dekat ini. Nah, mereka menerima pemaknaan yang salah. Okey? Nah, jadi kita jelaskan bahawa ahli sunnah wal jamaah dalam kesepakatannya meletakkan tidak ada jalan lain untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala selain daripada ubudiyah. Ya. Dalam arti kata yang lain, tidak ada jalan yang lain untuk Allah terima diri kita, ya, dan sempurna hubungan dengan Allah SWT selain daripada ubudiyah. Nah, jadi tinggal lagi nanti diperbincangkan secara meluas. Apa itu ubudiyah? Itu kan? Apa itu ubudiyah? Nah, kita belajar sudah langsung tidak langsung. Kita belajar apa itu ubudiyah. Tinggal lagi menjawab soalan saja. Ya kan? Nah, soalan ini masuk dalam periksa kita. Ini kira periksa sudah ini. Makcik Ijah, ubudiyah itu apa? Tak dengar. Rasa dan perasaan yang sempurna. Rasa dan perasaan yang sempurna. Salah majidnya. Ada pemaknaannya yang dasar. Ulang. Okey. Nah, itu boleh diterima. Faham ya? Faham ya? Okey. Atul. Kasih cantik sikit ayat Makcik Ijah tu. Makcik Ijah dia sambil tumbuk sambal belacan, kedepung, dia hafal. Ya kan? Nah, kau yang mencantikkan ayat itu, ha? Dari segi merasakan kehambaan. Nah, sekarang penjelasan tentang kehambaan itu apa?
Apakah maksud ubudiyah? Persoalannya begitu kan? Satu-satu. Okey. Ubudiyah adalah begitu. Ulang kau ni. Dari segi merasakan kehambaan. Okey, Mizi terus. Ubudiyah itu apa? Boleh dipakai, tapi kau terlalu eksklusif, ataukah? Terlalu eksklusif. Profesor saja faham itu. Profesor saja. Nanti muridmu tidak akan paham apa yang kau cakap. Nah, andaikan kau sedang memberi jawapan kepada muridmu. Nah, andaikan Walid bertanya, Walid sebagai murid bertanya kepadamu, guruku, ubudiyah itu apa? Kau mula mau merepek sudah. Kau minum ketom kah? Dari situ kita tidak boleh sebut kita ya. Kita adalah bahasa huraian. Ya, kita tidak boleh dimasukkan dalam definisi. Paham tak? Nah, dalam definisi mesti menggunakan istilahnya. Jadi hamba istilahnya di situ. Okey, terus. Dari segi merasakan kehambaan. Merasakan kehambaan. Nah, perkataan sempurna di ujungnya kan. Merasakan kehambaan dengan sempurna misalnya. Seperti disebut oleh Atul tadi. Nah, poinnya sekarang bagaimana kesempurnaan kehambaan itu. Jelas ya? Mau menjadi hamba yang sempurna, bagaimana? Tahu? Jul ketar sudah tu komotonya tu. Tiba-tiba Walid langkah pup kepada rantau. Lepas aku. Tunggu sekejap Jul. Nah, alasannya ataupun ilatnya tidak akan sempurna kehambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala melainkan apa? Kau sebutkan. Terus melainkan mengabdikan diri melalui kau mewujudkan banyak persoalan yang perlu diuraikan. Sekarang mengabdikan diri itu apa? Nah, kau yang tambah-tambah kan? Ku tanya sikit saja, kau tambah bagi jadi banyak persoalan. Nah, itu salah kau bah. Dengan melaksanakan agama. Jadi melaksanakan agama untuk menyempurnakan ubudiyah ialah dengan melaksanakan agama. Nah, sekarang timbul pula Jul. Mau melaksanakan agama itu bagaimana? Nah, kau jangan buat terkejut begitu, Bajul. Kau itu aku plan mau menikah sudah itu. Nah. Kita strukturkan dia. Sekarang ya, sempurna ubudiyah ya. Jadi, mau sempurnakan ubudiyah itu bagaimana? Nah, di sini persoalannya. Ya kan? Betul kan? Najul. Bukan. Jawab sudah tadi. Tadi jawab sudah. Ubudiyah itu disempurnakan dengan agama, gitu kan? Begitu. Betul. Nah, sekarang mau melaksanakan agama itu bagaimana? Nah, strukturnya ada dalam kepala semua orang sudah tuh. Dengan ilmu. Nah, boleh saja, Pak, dengan ilmu. Nanti soalan lagi keluar.
Oleh kerana kau yang mewujudkan persoalan, sendiri-sendiri kau mewujudkan. Nah, ilmu apa? Nah, ilmu tidak boleh di sini, Pak. Ilmu sebenarnya di sini saja. Dengan kalau segi susunannya. Oh. Kalau kau begini berarti, nah boleh juga begini, tapi dalam konteks strukturnya, struktur, gitu kan? Nah, katakan Jul betul, Pak. Katakan betul begitu. Jadi nanti agama itu dilihat dari 3 sisi. Nah, mungkin begitu. Paham nggak? Paham, Jul? Nah, yang kutanya tentang ini, Pak. Paham nggak? Paham, Jul? Kau tidak paham? Oke. Jadi persoalan dia untuk menyempurnakan ubudiyah perlu melaksanakan agama. Gitu kan? Melaksanakan agama adalah memerlukan iman. Iman, yang kedua Islam, dan yang ketiga ihsan. Itu, Jul. Nampak kan, Jul? Nah, sekarang untuk melaksanakan iman dan Islam dan ihsan ini baru di sini ilmu. Jul? Begitu strukturnya. Paham nggak? Nah, jadi kesimpulannya, ubudiyah itu akan sempurna apabila agama itu sempurna. Agama itu akan sempurna apabila iman, Islam, dan ihsan itu sempurna. Ini terkait dengan diri kita, betul kan? Nah, iman, Islam, dan ihsan itu akan sempurna apabila berdirinya itu dengan ilmu. Ini rentetan untuk sampai kepada ubudiyah yang sempurna, betul? Nah, jadi pada kesimpulan tahqiqnya, ya, 1, 2, 3, kan? 1, 2, 1 campur 2 campur 3. Nah, ini untuk menyempurnakan ubudiyah. Boleh paham nggak begitu? Nah, sampai-sampai para ulama berhujjah, tidak sempurna ubudiyah tanpa ilmu. Ya kan? Nah, kemudian dilanjutkan, tidak sempurna ubudiyah tanpa iman yang benar, Islam yang benar, ihsan yang benar. Ataupun tanpa sidq wal ikhlas. Itu sifatnya. Ya kan? Kemudian tidak benar, tidak sempurna ubudiyah tanpa agama yang sempurna. Ya kan? Nah, setelah sempurna ketiga-tiganya, 1, 2, dan 3, nah baru sampai kepada sempurna ubudiyah. Nah, itu sisi kita Ahlussunnah wal Jamaah, ya. Sisi kita Ahlussunnah wal Jamaah. Oke. Nah, jadi terkait dengan kitab kita yang sedang kita bincang ini, katanya di dakwanya ada yang mendakwakan bahwasanya dirinya sampai kepada Allah Subhanahu wa taala dengan pemaknaan yang kita sebutkan, dengan jalan yang lain daripada ubudiyah. Nah, mereka mendakwakan boleh sampai kepada Allah Subhanahu wa taala dengan jalan yang lain daripada ubudiyah, jalan yang lain daripada ilmu, jalan yang lain daripada iman, Islam, dan ihsan, jalan yang lain daripada agama, boleh sampai kepada ubudiyah. Apakah dakwaan ini betul? Nah, sama sekali menyalahi prinsipnya Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, ini kita Ahlussunnah wal Jamaah, jangan kita menyalahi ini. Nah, kalau kita menyalahi, ada jalan lain, Mas, selain daripada ubudiyah. Ini jalan ubudiyah. Ada jalan yang lain selain daripada ubudiyah. Apa? Betapa di Gunung Jerai, betapa di Gunung Kinabalu, betapa di dalam hutan kelapa sawit, atau apa. Nah, disandarkan itu boleh menyampaikan kepada ubudiyah. Nah, itu adalah kesesatan. Ya, itu adalah penyelewengan. Itu adalah pembohongan, itu adalah karut. Jadi sekarang apa hukumnya orang yang mendakwakan begitu? Ada kan? Apa hukumnya orang yang mendakwakan begitu? Orang yang mendakwakan
Mendakwakan berarti dia bercakap, dia bertutur, mendakwakan. Dia, dirinya boleh sampai kepada Allah Ta'ala, sampai dengan makna Allah terima diri, sempurna hubungan dengan Allah, ya kan? Lain daripada, jalan lain daripada ubudiyah. Apa hukumnya dalam tahqiq akidah Ahlussunnah wal Jamaah? Apa hukumnya orang yang berkata begitu dengan lidahnya? Nah, disebut maka jadi kafir ia dengan yang tersebut itu. Ya kan? Nah, jadi perkataan itu boleh menyebabkan jadi kafir. Nah, kita jangan bercakap. Jika kita ahli sunnah, kita orang yang berpegang dengan akidah ahli sunnah, kita jangan bercakap begitu. Kita jangan pertuturkan begitu. Keadaan apapun. Nah, nanti ilatnya kenapa? Kerana cakap-cakap itu boleh membawa kepada syak, zan dan ham. Ya kan? Cakap-cakap itu boleh memecah dan memutuskan jazam. Nah, itu ilatnya, itu alasannya. Ya, sama ada jazam kita sendiri ataupun jazam orang lain. Ya. Nah, menimbulkan syak, zan dan ham. Sama ada kita sendiri maupun orang lain. Jadi kesimpulannya apa? Memusnahkan keyakinan. Faham kah? Nah, itu. Okey. Kemudian katanya, atau didakwanya dirinya. Nah, masih lagi dengan dakwaan. Berarti perkataan itu. Atau didakwanya dirinya. Sampai kepada martabat. Sampai kepada martabat. Martabat boleh saja disebut maqam. Ya kan? Boleh saja disebut tahap. Boleh saja disebut maqam. Martabat. Istilah saja itu. Didakwanya dirinya sampai kepada martabat ai maqam, gugur daripadanya taklif syarak. Nah, ada orang yang mendakwakan bahawa dia sampai kepada maqam gugur taklif syarak sudah. Ini bahaya nih orang yang macam ini. Kan? Jadi dia sampai maqam, aku ini muqarrabin sudah bilang. Kan? Ataupun aku ini siddiqin sudah. Aku ini misalnya, itu misalnya dia mendakwakan begitu. Ataupun paling tidak dia mendakwakan dia sampai kepada maqam gugurnya taklif syarak. Nah, adapun tentang maqam kita belajar sudah. Ada berapa maqam Makcik Iza? Makcik Iza yang kita dah bincang. Ada berapa dalam mindamu? No. Kita tak tanya hal. Kita tak tanya hal rohaniah, kita tak tanya hal jasmaniah. Kita tanya maqam saja. Ada berapa posisi di maqamat? Berapa? Tidak, jangan buat silap. Nah, kita tak tanya keadaan. Kita tanya ada berapa posisi maqamat. Keadaannya lain. Kan di situ, tu kena lukis balik tu. Jadi tok ni letih duk lukis tu. Okey. Ini hal, betul. Ini dipanggil hal. Hal apa di sini? Hal jasmania. Okey, ini dipanggil hal rohania. Okey. Hal jasmania, hal rohania, hal jasmania. Okey, clear. Jelas ya? Okey. Yang ini dipanggil mai kok mana Mahmudah pula Makcik Ija. Sebab tu dia sambil duk tumbuk cabai kam dia duk apai. Tak ingat. Mahmudah mai kok mana? Maqamat. Okey, ini maqamat. Ini di bawah ni asfal. Okey, atas maqam, di bawah asfal. Okey. Jadi maqam itu ada berapa posisi? Ada 4 je. Nak tulis ni? Tahqiq. Yakin? Yakin 4 saja. Sebutkan namanya satu-satu. No. Tak tanya yang ni, tak tanya yang ni, tak tanya yang ni, tanya yang ni saja. Bermula daripada sini naik ke atas.
Ada berapa posisi dulu? 3. Ada 3 posisi. Sebut satu-satu. Madi Ija ni keliru ni. Cara tu cara keliru kan? Ada map dia kan? Ada catatan kan? Cek balik lah. Jawapan 3 itu salah. Mizi, selesaikan. Ada berapa posisi? 8 posisi. Okey, kita tanda sekarang. 1, 2. 1, 2. 1, 2, 3. 1. Betul? Kan? 2, 2, 3, 1. Jadi ada 8. Betul kan? Yang ni nama dia apa Makcik Ijah? Nombor 1. Nah, kita padam balik yang ni. Kita keliru. Yang ni nama dia apa? Nombor 1 nama dia apa? Awam. Nombor 2 nama dia apa? Tawabin. Nombor 3 namanya apa? Nombor 4 nama dia apa? Nombor 5 nama dia apa? Nombor 6 nama dia apa? Syuhada. Nombor 7 namanya apa? Siddiqin. Nombor 8 namanya apa? Anbiya. Semuanya ini istilah-istilah ini semuanya Al-Quran. Okey? Semuanya Al-Quran ni, bukan datang daripada Walid mencetuskan. No. Semuanya dalam Al-Quran. Terang putih Bila kita baca Quran Makcik Ijah, kita akan jumpa semua istilah-istilah ini. Kan? Cuma istilah awam saja. Dalam konteks lain disebutkan di dalam Al-Quran. Tetapi ada pun istilah tawabin, muhafizin, muqarrabin, syuhada salihin, syuhada siddiqin. Itu istilah-istilah Al-Quran semuanya. Okey? Jadi ini disebut maqamat. Okey? Nah, jadi makam yang paling tinggi sekali adalah anbiya. Ada lagi satu tak disebut. Di atas ni disebut sebagai maqam al-mahmudah. Itu yang Makcik Ijah sebut tadi tu. Yang tu terhenti kat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi dalam bentuk himpunan, dia berada di posisi anbiya, betul? Jadi makam itu kita senaraikan sebagai 8 posisi. Okey, inilah posisi-posisi yang yang menunjukkan kita sampai ke hadarat Allah SWT. Berarti semakin naik sehingga kita sampai ke hadarat Allah Subhanahu wa taala. Adapun umat sampai di siddiqin. Adapun para nabi rasul mereka sampai kepada anbiya. Okey? Jadi terkait dengan fakta kita. Cuba tengok fakta kita bagi jelasnya, jangan keliru. Jadi faktanya ada orang mendakwakan dirinya sampai kepada martabat gugur taklif syarak. Hakikatnya martabat gugur taklif syarak tidak ada di dalam maqamat. Bahkan tidak ada di mana-mana pun. Ya kan? Jadi kalau maqamat pada sisi kita ahli sunnah wal jamaah, inilah dia. Ya kan? Tertinggi adalah anbiya. Tidak ada anbiya sekalipun tidak ada yang terlepas daripada taklif syarak. Taklif syarak apa maknanya, Tul? Taklif syarak apa maknanya? Tanggungjawab syarak, tanggungjawab syariat, ya kan? Sisi lain disebut tanggungjawab melaksanakan syariat Allah Subhanahu wa taala, tanggungjawab melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Itu dipanggil taklif syarak. Nah, sampai-sampai di posisi anbiya, posisi para nabi rasul pun tidak pernah ada hujjah, tidak pernah ada dalil yang menunjukkan terbebas daripada taklif syarak. Ini posisinya anbiya. Ya, posisinya para nabi rasul, tidak ada dalil apapun yang menunjukkan terbebasnya mereka daripada taklif syarak. Ya kan? Melainkan para rasul itu mereka menunjukkan diri mereka terikat dengan taklif syarak dan melaksanakannya sehingga wafat. Boleh faham kita sebut begitu? Okey. Kalau para anbiya di makam paling tinggi tidak terbebas mereka daripada taklif syarak, apa mungkin makam-makam yang rendah ini? Ya, makam-makam yang rendah ini. Ini kita katakan makam yang rendah daripada anbiya ya. Makam-makam ini
7 sampai 1, apakah mungkin terbebas daripada taklif syara'? Ini dalam bentuk ilmiah, ya, dalam bentuk ilmu. Ya, Walid bercakap berdasarkan kepada fakta ilmiah, bukan bercakap kepada fakta andaian saja. Nah, fakta ilmiahnya itu. Jika para anbiya, para nabi, rasul, mereka tidak pernah terbebas daripada taklif syara', apa mungkin umat boleh bebas daripada taklif syara'? Persoalan yang sangat ilmiah itu. Maka jawapannya sama sekali tidak, kan? Nah, sebab itu para ulama ahli sunnah wal jamaah memutuskan sesiapa pun yang mendakwakan dia bebas daripada taklif syara', maka fatwanya ada di situ. Betul? Itu sebabnya. Itu ilatnya kenapa dan mengapa para ulama ahli sunnah memfatwakan. Nah, itulah fatwanya. Tahqiqnya yang kita sebutkan itu. Apa jadinya? Jika ada yang mendakwakan sampai kepada martabat, sampai kepada makam gugur taklif syara'. Mana ada di makam yang kita tunjukkan itu orang yang boleh terbebas daripada taklif syara'? Mana ada? Tidak ada, kan? Sampai-sampai Nabi Rasul di posisi yang tertinggi pun mereka tidak bebas daripada taklif syara'. Mana mungkin umat yang berada di bawah mungkin bebas daripada taklif syara'? Nah, karena itu maka ahli sunnah wal jamaah memfatwakan sesiapa yang mendakwakan begitu, maka jadi kafir ia dengan yang tersebut itu. Nah, jelas ya, rantau? Paham kah? Nah, jangan kita dakwakan begitu. Keadaan apapun, ketika manapun, kan? Jelas Mizi? Karena tidak ada siapapun yang terbebas daripada taklif syara' kecuali orang-orang yang berada di bawah daruriyah. Kan? Nah, orang yang berada di bawah daruriyah itu satu saja, dalam konteks yang sedang kita bincang, satu saja, orang yang tidak ada akal. Kan? Nah, dia terbebas daripada taklif syara'. Paham Jul? Nah, jadi kalau kita pun mau terbebas daripada taklif syara', pastikan kita hilang akal. Macam mana mau buat Walid? Aku pun tidak tahu, kau telan kabat kah? Mungkin begitu, kan? Jadi orang gila dia gugur taklif syara', kan? Nah, dia gugur taklif syara' iman, dia gugur taklif syara' terkait iman, terkait Islam, terkait ihsan. Nah, itu orang gila. Bukan orang gila yang dibuat-buat, kau tahu kan, Mizi? Dia ada orang gila yang dibuat-buat, tahu tak? Memang ada, Pak. Dia kerja polis special branch, perisikan ke apa kah, gitu kan? Nah, dia pun boleh buat gila, kau tahu kah? Nah, aku pernah kena, aku tahu apa itu. Tengok dia orang macam orang gila saja, sedikit saja gajinya 20,000 sebulan, sembang sorang-sorang. Nah, jalan seminggu kemudian kau kena tangkap. Ada orang gila macam itu, tahu nggak? Itu zaman Tun Dr. Mahathir dulu, 19 sampai tahun berapa dia? Dia banyak pakai begitu, tahu kah? Tun Dr. Mahathir, si tua bangka belum mati itu dia. Nah, aku marah dengan dia, tahu nggak? Bukan aku dendam, tapi aku marah dia, karena dia telah menyiksa aku. Tahu kami? Kan? Murtad, nama pun dia murtad. Ni kita duk cerita ni belum murtad lagi. Kalau dah murtad itu berarti dia tidak disandarkan kepada taklif lagi dah. Dia memang murtad dan dihukum dengan hukum murtad. Itu saja. Jelas tak? Tak jelas apa? Dia isu dia bila dia murtad, dia batal iman, ya kan? Nah, kita dah cakap tentang batal iman. Bila dia batal iman berarti dia murtad. Murtad itu hukum murtad, dia tidak sabit dengan taklif lagi dah. Dia isu lain. Dia isu dia telah batal agama. Yang kita duk berbincang ni
isu perbuatan ini membatalkan agama, begitu. Adapun setelah batal agama, nah ketika itu jadi lain. Dia dalam murtad dia akan dijalankan dengan hukum murtad, begitu. Ya kan? Paham kan? Dua hal yang berbeza. Okey. Allah, Masya Allah. Nah, jadi kesimpulannya satu apa ya? Kesimpulannya kita perlu jaga-jaga, jangan sampai kita bercakap begini. Itu kesimpulannya. Ya kan? Jangan kita mendakwakan begini, bah. Mana tahu Mizi nanti dia pulang di Sabah sana, semua orang tengok dia, semua orang sanjung-sanjung dia pun merasakan makam dia tinggi sudah. Aku sudah sampai kepada makam gugur taklif syarak sudah. Nah, jadi aku mau menikah berapa pun tidak ada masalah. Mana boleh Mizi 4 saja tukar. Nah, itu tetap sudah. Oh, aku boleh, bah. Kenapa? Aku sudah gugur, bebas daripada taklif syarak. Nah, kalau kami tahu kau sakit besar ni, tahukah? Kami pergi sana, kami terbang pergi sana, masuk kau dalam guni, kita pergi buang tengah laut Jul ya. Nah, jangan buang bagang, tepi-tepi bagang pun jangan, kita buang sana, laut Cina Selatan, laut Sulu sana, tahukah? Bahaya orang begitu. Tahukah? Okey. Allah, ya Allah. Kemudian kata musannif, maka jadi kafir ia dengan yang tersebut itu. Nah, itu fatwanya Ahlussunnah wal Jamaah. Dua hal ya kita berbincang malam ini ya. Nah, kedua-duanya menyebabkan jadi kafir. Kalau dicari ilatnya, kenapa? Ya, kenapa bercakap begitu saja boleh jadi kafir, dakwah begitu saja boleh jadi kafir? Ilatnya sama saja. Satu, memutuskan jazam. Yang kedua, mewujudkan syak, zon dan ham dalam hal iman, dalam hal akidah, dalam hal tauhid. Nah, ini salah besar pada sisi kita Ahlussunnah wal Jamaah. Ya kan? Okey. Tetapi ada tetapinya. Tetapi ini bukan rukhsah ya. Tetapi ini apa dipanggilnya? Kemungkinan, kebarangkalian. Itu. Tetapi jika didakwanya dirinya sampai kepada martabat yang suci ia daripada diperhamba oleh nafsunya dan merdeka ia daripadanya. Tetapi tanya, jika dia mendakwakan, dia tidak mendakwakan seperti di atas, ya kan? Dia mendakwakan begini, dia mendakwakan dirinya sampai kepada martabat yang suci daripada diperhamba oleh nafsunya. Nah, ada orang mendakwakan begitu. Misalnya Mizi, dia mendakwakan aku sampai sudah kepada martabat bersih daripada hawa nafsu. Misalnya dia mendakwakan begitu, ya kan? Di dalam aliran tasawuf banyak penyelewengan sebegini. Nanti kita belajar ya. Boleh tunjuk sudah muka surat berapa itu hari? Kaum-kaum yang bersandar kepada tasawuf itu. Nah, tapi menyeleweng. Ya, mereka mendakwakan Ahlussunnah tetapi menyeleweng ya. Nah, itu pun kita nanti belajar. Ada berapa? Ada 13. Ada 13 kaum itu. Muka surat, kalau yang teks ini muka surat 48. Teks itu tidak tahu 50 lebih lah mungkin. Ya kan? Kaum apa yang disebut kaum Murji'ah, kaum Auliyaiyah, Suhrakhiyah, Abahiyah, Haliyah, Huriyah, Waqi'iyah, Mutajahiliyah, Mutakasiliyah, Ilhamiyah, Hululiyah, Wujudiyah dan Mujassimah. Ada 13 kaum. Nah, ini adalah kaum-kaum yang mereka mendakwakan mereka Islam, ya kan? Tapi mereka menyalahi, ya, mereka menyalahi Al-Quran dan Sunnah, ya, dalam bentuk-bentuk yang cenderung kepada konsep tasawuf, yang cenderung kepada disiplin ilmunya tasawuf. Mereka cenderung kepada hal begitu, ya kan? Okey. Jadi mereka lah yang kelompok-kelompok itulah yang selalunya lazimnya ya mendakwakan
Mendakwakan apa? Mendakwakan sampai kepada martabat suci, bersih daripada diperhamba hawa nafsu, ya kan? Merdeka daripada hawa nafsu, mereka-mereka ini. Nah, padahal kita pun ahli sunnah tasawuf juga kan. Nah, jadi langsung tidak langsung kita perlu sedar ya, dalam disiplin ilmu tasawuf ahli sunnah ada batas sempadan yang sangat kuat yang perlu kita faham. Ada guideline ya. Ada batas sempadan yang sangat teguh yang perlu kita faham secara ilmu. Nah, kerana itulah kita perlu belajar. Jangan sombong kita mendakwakan tidak perlu belajar memadai dengan baca buku saja boleh faham begitu boleh faham ini. Jangan. Ya, kerana hal-hal yang menjadi sempadan dalam tasawuf ahli sunnah adalah sangat jelas. Nah, itu yang kita perlu belajar supaya ketika kita mengamalkan disiplin adab, disiplin tasawuf, kita tidak menjadi golongan-golongan seperti yang 13 yang kita sebutkan tadi. Ya, ataupun bentuk fahaman pemikiran mereka seperti yang kita sebutkan sekarang. Nah, tidak jadi begitu. Jelas ya? Jadi persoalannya sekarang ada yang mendakwakan begitu. Ceritanya kan, dia mendakwakan dia sampai sudah kepada martabat suci. Nah, kalau dicari di sini, di mana martabat suci ya? Ya. Kalau dicari di dalam maqamat yang kita sebutkan tadi, 1 sampai 8, di mana martabat suci? Ya kan? Nah, sampai-sampai kita mendakwakan suci, tapi hakikatnya tidak ada yang mendakwakan suci, Pak. Kita yang menyebut saja. Contoh, kita menyebut sampai di posisi 8 ini, para anbiya ini mereka suci, misalnya. Dan kita menyebutkan begitu, Pak. Sedangkan para anbiya mereka tidak menyebutnya. Betul? Nah, di mana dalil Nabi mengatakan aku adalah hamba yang suci? Di mana? Nah, tidak ada dalil, Pak. Bahkan Nabi menunjukkan secara praktikal. Nabi menunjukkan dia pun minta ampun, ya Allah, ampunkan dosaku, ya Allah. Betul kan? Nah, dalilnya apa? Kita baca sudah hadis. Nabi SAW beristighfar, minta ampun kepada Allah sehari 100 kali. Itu riwayat Ummul Mukminin, antara riwayat. Dalam riwayat yang lain, nah tidak tahu bilangannya banyak mana Nabi beristighfar. Nah, kenapa Nabi beristighfar? Kalau istighfar itu dimaknakan minta ampun, kenapa Nabi minta ampun? Nah, jadi alasannya untuk kita melihat bahawa Nabi sendiri tidak melihat bahawa dia adalah suci. Betul? Nah, itu dari sudut kehambaannya, dari sudut ubudiyah. Jelas? Nah, jadi kita berandaian, mana ada di dalam ahli sunnah wal jamaah, ya, makam manapun, posisi makam manapun mendakwakan suci, melainkan bohong saja. Betul? Nah, itulah andaian ahli sunnah wal jamaah. Jadi kalau siapapun berada di posisi manapun 1 sampai 7 ya, umat ya 1 sampai 7 mendakwakan aku sudah berada di posisi di makam yang suci bersih daripada hawa nafsu, daripada diperhambakan, diperbudakkan oleh hawa nafsu. Nah, ayat ini tidak ada di dalam ahli sunnah wal jamaah. Baik Nabi, baik sahabat, baik tabi'in, baik tabi'at tabi'in, terus generasi salafus saleh sampai kepada kita. Tidak ada. Jadi ayat ini adalah bukan daripada ahli sunnah wal jamaah. Jelas ya? Nah, kalau bukan daripada ahli sunnah wal jamaah, dari siapa? Nah, lihat. Lihat ya. Katanya, dan dalam masa yang sama tiada diiktikadkannya. Okay? Dia mendakwakan dia sampai kepada martabat suci daripada diperhamba oleh hawa nafsu, merdeka daripadanya, begitu dakwaannya. Dan tiada diiktikadkannya. Tiada diiktikadkannya berarti tidak menjadi pegangannya. Ya kan? Itu terjemahan. I'tiqad itu bahasa Arab. Bahasa Melayunya adalah pegangan. Nah, itu jelas sudah kita belajar ya. Ya. Tidak menjadi pegangan. Nah, adapun pegangan itu disandarkan kepada akal dan hatinya, disandarkan kepada pemikiran dan perasaannya, disandarkan kepada pandangan dan fahamannya, begitu. Itu disebut diiktikadkannya. Okey. Dan tiada diiktikadkannya
gugur taklif syarak daripadanya. Dia cuma mendakwakan sampai kepada martabat suci, bersih daripada belenggu hawa nafsu, begitu kan? Merdeka daripada hawa nafsu, bebas daripada dia cuma mendakwakan itu. Tetapi dia tidak mengiktikadkan gugur taklif syarak daripadanya. Dia tidak mengiktikadkan itu. Dia tidak berpegang dengan dia bebas daripada taklif syarak. Nah, andainya dia berpegang dengan martabat suci demikian-demikian, kemudian dia berpegang dengan dia bebas daripada taklif syarak, itu sebut sudah di atas. Ya, fakta di atas itu kita sebut sudah jadi kafir ia. Betul kan? Nah, sekarang dia tidak mengiktikadkan gugur taklif syarak, cuma dia mendakwakan saja. Dia mendakwakan apa? Dia mendakwakan bahawa dia bebas daripada diperhamba oleh hawa nafsu dan bersih daripada hawa nafsu. Itu saja yang didakwakan. Maka apa hukumnya? Maka orang itu tiada jadi kafir. Nah, pada sisi ahli sunnah, ingat ya, pada sisi ahli sunnah orang itu tiada jadi kafir, tidak jadi kafir dia. Jelas ya? Nah, jadi yang menyebabkan jadi kafir dalam hal itu tadi adalah i'tiqadnya. Jelas ya? Nah, jika dia mengiktikadkan gugur taklif syarak, itu yang menyebabkan jadi kafir. Nah, jika dia mendakwakan suci, merdeka daripada hawa nafsu, itu tidak menyebabkan jadi kafir. Jelas? Okey. Maka orang itu tiada jadi kafir. Tetapi, ada tetapinya sekarang. Yang kita katakan kebarangkalian tadi. Kan? Tetapi, nah, jadi apa itu? Kebarangkaliannya jadi bid'ah fasik. Orang itu jadi bid'ah fasik. Lagi terpedaya. Terpedaya dengan makna tertipu. Dalam istilah Imam Ghazali, terpedaya itu disebut ghurur. Ya. Terpedaya disebut dengan ghurur. Itu istilahnya Imam Ghazali. Jadi adapun ghurur itu adalah hal yang memang berlaku kepada umat sampai hari kiamat. Umat tertipu dengan baik diri, tertipu dengan itu, tertipu dengan ini, tertipu dengan rasa pandai, tertipu dengan rasa bijak, tertipu dengan rasa alim, tertipu dengan rasa tahu, tertipu dengan rasa baik dan sebagainya. Ini adalah bagian daripada penyakit-penyakit yang mungkin berlaku kepada umat sekiranya jahil, ya, sekiranya tidak disuluh oleh ilmu dalam kehidupan. Betul kan? Nah, okey. Sekarang kita jumpa dengan istilah bid'ah fasik. Ini istilahnya Usuluddin ya. Nah, kurang-kurangnya malam ini kita berjumpa dengan istilah ini, belajar tentang istilah ini. Ini selesai sudah. Istilah bid'ah nanti diguna pakai di dalam Usuluddin berbeza dengan istilah bid'ah yang diguna pakai dalam konteks fiqh dan tasawuf mengguna pakai kedua-duanya. Okey? Nah, boleh tulis dulu Usuluddin ya. Nah, istilahnya bid'ah ini disebut bid'ah dua. Bid'ah zindik. Ini kadang-kadang disebut, mereka ulama menyebut istilah ini ya, bid'ah zindik. Zindik ataupun disebut bid'ah kafir saja. Ini tertakluk kepada keadaan, ya kan? Kadang-kadang ulama itu membezakan antara fatwa dengan istilah hukum, istilah gambaran. Nah, yang kedua disebut bid'ah fasik. Okey? Nah, ini apa ya? Ini Usuluddin dalam fakta fiqh ya. Fiqh para ulamanya menyebut bid'ah itu bid'ah wajib, mereka menyebut. No, ada bid'ah wajib ya. Bid'ah wajib. Ya. Ada bid'ah sunat. Ini terkait dengan hukum taklifi langsung. Ada bid'ah yang makruh. Bid'ah haram, dan yang kelima bid'ah harus. Nah, ini pemakaian istilah bid'ah dalam konteks ilmu fiqh.
Ya. Supaya kita tidak janggal jika kita berjumpa dalam kitab-kitab fiqh disebut ini bid'ah wajib, ini bid'ah fasik, ini bid'ah makruh, ini bid'ah yang haram misalnya kan. Jadi hakikatnya perkataan bid'ah itu merujuk kepada sesuatu yang tidak pernah dilakukan pada masa nabinya sallallahu alaihi wasallam. Okey, kemudiannya para ulama tasawuf menggabungkan ya. Para ulama tasawuf ini satu bahagian para ulama tasawuf. Mereka menggabungkan antara usuluddin ya, usuluddin dan fiqh. Nah, ulama tasawuf memakai kedua-duanya. Okey, sebab itu kita akan berjumpa di dalam kitab-kitab usuluddin. Ada kalanya mereka menggunakan pakai istilah fiqh, ada kalanya mereka memakai istilah usuluddin. Ya, nah itu jangan kita nanti keliru di sana. Okey. Jadi katanya jadi bid'ah fasik. Jadi bid'ah zindik ya, terkait dengan usuluddin kita sebutkan. Nah, bid'ah zindik itu bid'ah yang menyebabkan atau membawa kita kepada jadi batal iman, jadi batal akidah, jadi batal tauhid dan menyebabkan kita jadi kafir. Nah, itu bid'ah zindik yang kadang-kadang para ulama tidak menggunakan istilah zindik, nah dia terus bid'ah kafir saja. Ya kan? Faham kan? Nah, lagi satu bid'ah fasik. Nah, adapun bid'ah fasik sama saja maknanya dengan fasik itu sendiri. Ya. Bid'ah ya, pada dasarnya fasik itu masih beriman gitu kan. Tetapi melakukan dosa-dosa yang tidak sampai kepada membinasakan iman. Itu dipanggil bid'ah fasik. Jadi dasarnya adalah bid'ah itu. Nah, adapun bid'ah adalah sesuatu yang tidak dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, sesuatu yang tidak ditunjukkan, yang tidak dilakukan dan sebagainya, itu dipanggil bid'ah. Nah, adapun ini ahli sunnah ya, berbeza kita dengan Wahabi. Nah, adapun Wahabi itu mereka rantau ya. Wahabi itu mereka, nah terserah kau bah, aku tidak menghalang kau mau jadi Wahabi pun, misalnya, ya. Tetapi Wahabi itu pemahaman mereka bid'ah cuma ada dua saja. Bid'ah dhalalah dengan bid'ah cuma ada satu saja, sorry. Ya. Bid'ah cuma ada satu saja. Ya, dipanggil bid'ah dhalalah. Ya, tidak ada istilah bid'ah hasanah kepada mereka. Kerana mereka berpegang dengan zahir, literal hadis. Fa inna asyraqal hadis kitaballah wa khairul hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuril muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Mereka berpegang dengan dasar itu. Okey? Jadi hadis itu memang menyatakan begitu. Semua bid'ah dhalalah. Tapi gambaran para ulama pada menafsirkan hadis itu adalah bid'ah yang zindik. Nah, itu yang dhalalah. Dengan bid'ah yang fasik. Nah, itu yang dhalalah. Ya kan? Ada bid'ah yang wajib. Misalnya menafsirkan Al-Quran. Itu para ulama lazim menggunakan itu. Menafsirkan Al-Quran. Rasulullah SAW menunjukkan kepada seorang saja menafsirkan Quran, yaitu Abdullah ibnu Abbas. Ya kan? Nah, kemudian para sahabat selepas wafat Rasulullah, para sahabat menafsirkan Al-Quran. Itu termasuk Ibnu Mas'ud. Dan banyak lagi sahabat yang lain. Mereka menafsirkan Al-Quran. Kenapa? Karena Abdullah ibnu Abbas itu wafat dia dalam keadaan tafsir itu belum sempurna. Berapa surah saja dia tafsirkan. Adakah kita tafsir Ibnu Abbas? Ada di rumah. Dengan tafsir Ibnu Abbas memang ada. Jadi berapa surah saja. Nah, wafat dia. Jadi orang yang ditunjukkan adalah dia. Nah, sekarang dia wafat sudah. Siapa yang mau menafsirkan Quran? Nah, para sahabat mengambil sikap menafsirkan Al-Quran. Muncul sahabat itu, sahabat ini, sahabat itu. Nah, artinya mereka melakukan bid'ah. Para sahabat itu melakukan bid'ah karena tidak ditunjuk oleh Nabi melainkan Abdullah. Nah, jadi bid'ah itu dikategorikan oleh para ulama dengan bid'ah yang wajib. Itu contoh. Jika tidak ditafsirkan, kita sampai hari ini tidak faham Quran itu. Benar kan? Nah,
Umat tidak faham Quran itu. Nah, jadi itu jadi bid'ah yang wajib. Ada bid'ah yang sunat. Contoh, Sayyidina Umar menghimpunkan salat sunat tarawih 20 rakaat secara berjamaah. Begitu kan? Padahal Rasulullah SAW sembahyang tarawih 8 rakaat saja di dalam masjid. Dalam masjid Nabi. Nah, dia salat tarawih 8 rakaat saja. Dalil yang disepakati adalah 8 rakaat. Nah, sebab itu orang-orang Wahabi dia cukup syok, 8 rakaat saja dia. Itu Rasulullah sembahyang, bilangnya. Tetapi para fuqaha kita, ahli sunnah wal jamaah merujuk kepada Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha. Wahai Ummul Mukminin, Rasulullah sembahyang dengan kami 8 rakaat berjamaah. Kemudian masuk dia ke dalam rumah. Apa yang dibuatnya? Aisyah Ummul Mukminin mengatakan Rasulullah meneruskan salatnya. Salat apa wahai Ummul Mukminin? Katanya yang kudengar dia salat tarawih. Berarti Rasulullah menyambung salat tarawih di dalam rumahnya. Begitu. Berapa rakaat dia sembahyang wahai Ummul Mukminin Aisyah? Nah, demi Allah kata Ummul Mukminin Aisyah, aku tidak tahu bilangannya. Nah, menunjukkan banyaknya Rasulullah SAW salat sunat tarawih. Paham enggak? Nah, jadi berdasarkan kepada dalil itu bahwa salat tarawih bukan terhenti setakat 8, bukan terhenti setakat 20. Nah, kerana itulah diriwayatkan bahawa Abu Bakar Siddiq solat tarawihnya sampai 200 rakaat lebih. Sayyidina Umar solat tarawihnya sampai 200 rakaat lebih. Sahabat-sahabat semuanya 200 rakaat lebih. Seorang ibu tua Ummul Mukminin radhiyallahu taala anha, Salamah, solat tarawihnya 200 rakaat lebih. Nah, berdasarkan kepada hal itu, Umar menghimpunkan. Nah, kita solat 20 rakaat di masjid, gitu kan. Nah, jadi Umar menghimpunkan satu perkara yang tidak dibuat oleh Nabi SAW, tidak ditunjukkan oleh Nabi SAW. Berarti Umar melakukan bid'ah sudah, kan? Tetapi bid'ah ini dikaitkan dengan hasanah, dikaitkan dengan kebaikan. Begitu. Paham nggak? Dikaitkan dengan hasanah, kebaikan. Nah, karena itu umat sampai sekarang pakai tarawih 20 rakaat yang ahli sunnahnya. Yang Wahabinya 8 rakaat saja. Kemudian pergi nganga kedai kopi. Jangan Jul. Nah, paham rantau? Nah, jadi kau pun kalau mau ikut, boleh bah. Belajar sudah tentang Wahabi, gitu kan? Nah, jadi kesimpulannya ada bid'ah. Silap. Betulkan fakta ini. Jadi kita dhabitkan usuluddin ya. Bid'ah hasanah. Yang kedua bid'ah zindik. Yang ini dikaitkan dengan sayyi'ah. Dia dua, pada dasarnya dua saja. Zindik dengan fasik ini dikaitkan dengan sayyi'ah. Bid'ah sayyi'ah. Aku pun tidak tahu mau spelling macam mana. Sayyi'ah. Biarlah. Boleh faham tak? Itu. Jadi bid'ah hasanah, bid'ah sayyi'ah itu asalnya. Jadi yang zindik dengan fasik ini dikaitkan dengan sayyi'ah dan satu lagi disebut hasanah. Okey? Nah, jelas itu ahli sunnah wal jamaah. Belajar ya. Jika tidak tahu, belajar. Jangan sampai kita pun buat bid'ah yang kita tidak tahu ujung pangkalnya. Okey, kemudian kata musannif. Dan demikian lagi jadi bid'ah. Nah, ini termasuk bid'ah apa ini? Jadi bid'ah fasik ini. Ini terkait bid'ah fasik ya. Dan demikian lagi jadi bid'ah fasik. Bid'ah fasik. Orang yang berkata bahawa Allah Ta'ala mengilhamkan akan dia pada pekerjaan agama, tidak berkendak lagi kepada ilmu dan ulama. Termasuk jadi bid'ah orang yang mengatakan bid'ah fasik ya. Nanti ada keterkaitannya itu jika dia i'tiqadkan itu kan. Nah, jadi bid'ah fasik orang yang mengatakan bahawa Allah Ta'ala mengilhamkan kepadanya, berarti agama itu datang melalui ilham. Begitu. Orang yang mendakwakan bahawa dia tidak perlu belajar agama. Dia tidak perlu kepada ilmu dan ulama. Itu ayatnya kan. Nah, dia tidak perlu kepada ilmu dan ulama. Artinya, dia tidak perlu belajar agama. Kerana apa? Kerana agama itu datang melalui ilham. Allah memberi dia ilham saja.
Ini langsung tidak langsung memang berlaku. Orang yang tidak mau belajar agama itu, nah sebenarnya mereka berpegang dengan ini. Paham tak? Nah itu. Langsung tidak langsung, sedar tidak sedar mereka berpegang dengan ini. Allah, Masya Allah. Okey. Jadi tiada berkendak lagi kepada ilmu dan tidak lagi kepada ulama. Nah, hukum orang yang bercakap begini, merasakan begini, berpegang begini, nah itu termasuk bid'ah fasik. Nah, begitu. Ya kan? Nah, termasuk terpedaya kita sebutkan tadi. Termasuk terpedaya itu. Orang-orang yang bid'ah fasik ini dikaitkan dengan terpedaya, dikaitkan dengan tertipu. Ya. Orang-orang yang terlibat dengan bid'ah fasik ini adalah orang-orang yang terpedaya, adalah orang-orang yang tertipu. Begitu. Jelas ya? Jadi ini mengurai panjang cerita ini. Kita berhenti di situ dulu lah. Kita nak sambung dan demikian lagi jadi bid'ah di situ. Kemudian kata musannif, Allah. Sebab dia perlu diuraikan dengan detail. Kerana ini adalah keadaan-keadaan terbanyak umat. Ya kan? Nah, apabila keadaan-keadaan terbanyak umat, kita perlu detailkan satu persatu. InsyaAllah dengan izin Allah SWT. Okey, kemudian kata musannif, Wallahu a'lam. Ada soalan kah? Kuat sikit apa dia? Gugur taklif syarak. Okey. Dia berfikir, nah sesuatu yang tidak dilontarkan menjadi zahir, nah itu tidak membatalkan iman, tetapi termasuk di dalam bid'ah fasik sudah. Kan? Sesuatu yang tidak dilontarkan. Nah sekiranya dia lontarkan, nah itu nanti kombinasi antara fahamannya dengan perkataannya itu yang menyebabkan boleh jadi kafir. Nah, sesuatu yang berada di zehen saja atau berada di hati saja, nah itu tidak menyebabkan jadi kafir, tetapi bid'ah fasik ya, atau terkait terpedaya tadi berlaku itu. Jelas ya? Dan kita perlu sedar bahawa tiap-tiap bid'ah fasik itu pun cenderung untuk menyebabkan jadi kafir juga. Itu penting. Okey, jelas ya? Nah, lain? Bid'ah hasanah adalah bid'ah yang baik. Dalam konteks usuluddin itu istilah dia. Dia adalah perkara yang Rasulullah tak buat, tapi mempunyai kebaikan kepada umat. Itu. Kan? Contoh, kita bagi contoh tadi, menafsirkan Al-Quran. Rasulullah tunjuk seorangnya. Tapi kemudian sahabat-sahabat menafsirkan kerana kebaikan kepada umat. Jadi istilahnya seolah-olah kalau perkara itu membawa kebaikan. Kebaikan dipanggil maslahah. Dalam istilah ilmu fiqah dipanggil maslahah. Membawa maslahah kepada umat, nah tak salah kita buat. Nah, contohnya kita nak buat kenuri. Nak buat kenuri, salah apa buat kenuri kan? Orang Wahabi ni dia marah, mana boleh buat kenuri-kenuri ni, bid'ah, Rasulullah tak nak buat. Memanglah. Tapi apa, ada kebaikan tak kepada umat? Ada. Kebaikan itu membawa kemudaratan akidah? Tidak. Buatlah, tak ada hal apa. Kan? Kadang-kadang Wahabi ni pelik-pelik, orang buat bubuk surah pun dia. Kan? Tapi dia makan, ketika orang bagi dia makan, oh sedap bubuk ni, sedap. Kata ni bubuk surah. Padahal dia buat bid'ah lah sebelumnya. Itu contoh. Okey. Allah a'lam. Okey, ada soalan ni? Ada soalan Datul? Faham sudah kau? No, kau sangat bagus faham. Tapi nanti tanya tidak tahu. Taklif syarak. Okey, terus. Putih haid. Menopause lah. Okey. Mudah sangat menopause. Something wrong. Taklif tu. Dia belajar di mana benda tu?
Kalau dia mengikut tarikat, berarti dia bernaung di bawah ilmu tasawuf pun dia salah. Kalau dia merujuk kepada kaedah disiplin ilmu usuluddin pun dia salah. Kalau dia merujuk kepada disiplin ilmu fiqh pun dia salah. Jadi ketiga-tiga keadaan disiplin ilmu dia salah. Kalau dia mengiktikadkan pegangan dia itu benar, berarti dia boleh masuk dalam bid'ah yang zindik kita sebut. Kalau dia tidak mengiktikadkan bahawa yang dia pegang itu benar, samar-samar saja dia pun, berarti dia masuk di dalam bid'ah fasik. Soal dia belajar lagu mana itu dia punya pasal, di mana itu dia punya pasal. Tapi kaedah kitanya macam Maulid kata tadi, dia tetap macam itu. Kan? Menyalahi disiplin tasawuf, ilmu tasawuf, menyalahi disiplin ilmu fiqah, menyalahi disiplin ilmu tauhid. Berarti menyalahi akidah, menyalahi ibadah dan menyalahi adabnya ahli sunnah wal jamaah. Ya begitu. Jadi hukumnya dia berada di posisi mana, kita baru lepas belajar. Sama ada dia berada di bid'ah yang kalau dia mengiktikadkan seiring faham dia macam tu, kemudian perbuatan dia pun macam tu seiring, nah itu cenderung kepada bid'ah fasik, bid'ah zindik. Tapi kalau dia punya faham dia bukan macam tu, cuma perbuatan dia macam tu kerana dia merasakan dia menopos sudah tua dah kot misalnya, kan? Nah itu cenderung kepada bid'ah fasik. Tapi ukurannya tetap ada di situ. Contoh dalam konteks fiqh. Apakah fiqh membenarkan seorang wanita yang putus haid dia bebas daripada taklif auratnya misalnya? Tak ada cuba dia ajar. Betul, dia tanya dia mengaji di mana fiqh itu. Kalau dia mengaji fiqh Syafi'iyah, fiqh Hanabilah, fiqh Malikiyah, fiqh Hanafiyah, keadaannya sama saja. Dia tetap kena menutup aurat. Hanya berbeza sikit Abu Hanifah. Karena Abu Hanifah rambut tu bukan aurat. Rambut orang perempuan bukan aurat. Itu menurut Abu Hanifah. Ada hujah-hujahnya. Pun begitu dia tetap pakai juga ala-ala macam orang Pakistan kan? Dia tetap pakai juga. Jadi dalam Hanafi pun ada beberapa cabang. Antaranya Imam Abu Yusuf. Imam Abu Yusuf dia cenderung kepada Syafi'i. Dia pakai niqab dan sebagainya. Jadi itu orang Pakistan kita akan jumpa dua versi. Kita bila-bila keadaan pun orang Pakistan, orang India kan, kita akan berjumpa dua versi. Versi yang faham dia tutup aurat dengan ikat kain itu saja, kan? Rambut nampak sikit-sikit tak ada hal. Lagi satu versi yang memang dia tutup torik. Kita akan jumpa dua versi ini. Dua aliran yang berbeza kita katakan. Luluslah dari segi itu. Tapi aliran lain daripada Abu Hanifah, aurat ini tetap kena tutup selama karan tu ada. Boleh guna istilah tu? Boleh faham? Kau faham tak? Jul faham Jul? Tidak faham karan tu ada? Faham sudah? Selama karan tu ada. Karan tu ada ni dia ada dua bentuk. Satu dia karan kat orang. Nombor dua orang karan kat dia. Selama mana tu ada karan tu, dia tetap kena menutup aurat dia. Itu kaedahnya. Faham tak tu? Kan? Tu macam tu umur tu ada karan dekat orang tu. Tak ada kan? Tak apa orang tu. Tu ni hampa tak apa lah, dia tak ada karan dah kat siapa dia. Orang pun mungkin tak karan dah dekat dia. Tak apa. Kan? Kalau macam Maulid ni kan, duk karan lagi, bayar tak boleh. Macam tu lah. Faham tak? Ni cerita dia baik laki-laki baik perempuan sama aja. Cuma konsep aurat lelaki berbeza dengan konsep aurat perempuan berbeza. Tapi hukum auratnya adalah sama. Betul? Itu je. Boleh faham tu? Jadi jangan duk terpengaruh tak tahuan lah. Kami aliran tarikat bapak pada tarikat pun tetap prinsip dia sama aja. Jadi jelas. Fakta ahli sunnah ni cukup jelas. Jangan nak meripet, meraban macam lah. Tak ni jadi biru habis tak pasal ya. Kami tak mau bobat orang gila. Orang gila jangan duk omai kat kami. Kami tak mau. Tak orang nak bobat. Okey, jelas. Ada soalan lain? Habis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin
وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله ومنا ومنكم.